this FMC. Come on. Risen, he's risen, forever glorified. Risen, he's risen, King Jesus is alive. Come on, let's sing together, church. Hallelujah. 1, 2, 3, hey! Hallelujah. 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 Where are you now? You've been overpowered, and death, where is your sting? Conquered by the King, a resurrected one, shining like the sun, breaking through the beat, Hey, victory is here now. Hallelujah, hallelujah. Jesus be lifted higher. We serve a risen Savior. He's risen, forever glorified. Risen, he's risen, King Jesus is alive. Hallelujah, hallelujah. Let's sing together. Resurrected one, shining like the sun, breaking through the fear. Victory is here now. Hallelujah, hallelujah. Jesus be lifted higher. We serve a risen Savior. He's risen, forever glorified. Risen, he's risen, King Jesus is. Risen, he's risen, come on, forever glorified. Lift him up. Risen, he's risen, King Jesus is alive. Let's sing together. Same power, hey, same power that crushed the enemy. Same power lives in me. Same power, hey, same power that crushed the enemy. Same power lives in me. Same power, hey, same power that crushed the enemy. Same power, hey, same power lives in me. Risen, he's risen, forever glorified. Clap your hands together. Risen, he's risen, King Jesus. You ready? King Jesus. Risen, he's risen, forever glorified. Risen, he's risen, King Jesus is alive. Hallelujah, hallelujah.
that we may celebrate Passover. Amen. That everything that was once dead in our lives, in our ministry, in our family may be risen again, Lord. In Jesus' name, we want to celebrate you, God. We're going to give you all the glory. Yes, We want to Lord. give you all the honor. Yes, Jesus. And Father, we bless our pastors, Lord. Pastor Victor and Pastora Fifi, will you give them perfect health, Father? Amen. Will you lead them, Father, in everything that they do, so it may glorify your kingdom. In Jesus' name we've prayed. If you believe it, say amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Let's sing for the Lord with our hearts and with our whole bodies. Let's praise Him. Amen. Come on, let's clap in our hands for the Lord. Let's sing. Schepper God, U die alles adem geeft. Laat me zien wat waarde heeft voor u. Het mooiste lied, het mooiste lied. Of wel 1000 voor mijn Heer. U verdient tot zoveel meer. Veel meer. Amen. Ik leef voor u met hart en handen, om wie alleen is te omarmen. Nee, dat aan ons liefdeslied voor u. Oh. En laat mijn stem nu woorden spreken, om uw liefde uit te delen. Nee, dat aan ons liefdeslied voor u. God, U die alles leven geeft, laat me zien wat waarde heeft voor u. Amen. God van recht, geef mij een bewogen hart en breek het wat met uw woord breekt. O God, ik leef voor u met hart en handen,
Let's all praise Him together. Yay! Yeah. Come on, clap your hands, clap your hands. Pelukis cakrawala merangkai jagat raya, pencipta alam semesta, pemilik kehidupan yang sanggup menyelamatkan segala jalan kebenaran. Sama-sama katakan, kami rindukan kuasa lawatan-Mu, kebangkitan pasti terjadi. Datanglah dan bertahta, kuat dan berkuasa, saat hati bersatu menaikkan pujian, belenggu dipatahkan, mujizat dinyatakan. Great is our God. Come on, wherever you are, praise the Lord, praise the Lord. Here we go. Pemilik kehidupan Yang sanggup menyelamatkan segala jalan kebenaran. Kami rindukan kuasa lawatan-Mu, kebangkitan pasti terjadi. Semuanya, datanglah dan bertahta, kuat dan berkuasa, saat hati bersatu menaikkan pujian, belenggu dipatahkan, mujizat dinyatakan. Great is our God. Kami rindukan kuasa lawatan-Mu, kebangkitan pasti terjadi. One more day, go! Datanglah dan bertahta, kuat dan berkuasa, saat hati bersatu menaikkan pujian, belenggu dipatahkan, mujizat dinyatakan. Great is our God. Hallelujah. Great is our God. My God is great. Jesus, you are the only way. Amen. Hallelujah. Amen. Let's praise Jesus together. Come on. Come on, church. You ready to praise Him? Yes. As the daylight breaks, you're lighting up my way. My soul awakes, yes, to give You all the praise. And I will trust in You. I will keep praising You through the night. I put my hope in You. You are the one who gives me life. You are the way. Clap your hands together. Jesus, You're the only way. It doesn't matter what they say to me. I believe in You. And so I praise
believing. No matter what, I keep on singing. Oh, oh, oh. Sing it with your heart. Oh, oh, oh. 'Cause every chain you are breaking, so my heart will keep on praising. Say, oh, oh, oh. Today, what you've done for us, Lord. That empty tomb. If love endured that ancient cross, how precious is my Savior's blood. Was worth the pain. What joy could you see beyond the grave? If love from my soul were dying for, how wonderful, how glorious, my Savior. Chains are gone, my debt is paid, from death to life and grace to grace. If
kebangkitan-Mu. De dag dat u bent opgestaan. Hari penuh De sukacita. dag vol van blijdschap. Hari kemenangan. De dag van overwinning. Itu saja kami mau Om die berkata. reden willen we zeggen, Heer. Pasca, Pasen. hari kemenangan bagi Pasen kami. is een dag van Yang percaya overwinning beri voor tepuk tangan ons. lagi bagi Allah-Mu. Als u gelooft, klap in de handen voor God. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Terima kasih Tuhan Dank u Yesus. wel, Heer Jezus. Kau meneguhkan kami U wilt ons bevestigen dengan firman-Mu. met uw woord. Di dalam nama Yesus. In Jezus' naam. Yang lemah dikuatkan. Degenen die verzwakt zijn, worden versterkt. Yang susah dihiburkan. Degenen die het moeilijk hebben, worden vertroost. Bahkan yang terbelenggu En de dibebaskan. geketenen worden vrijgezet. Yang butuh jawaban. Degenen die wachten op antwoord, Menerima jawaban. ontvangen een antwoord. Haleluya. Halleluja. Katakan Zeg haleluya. halleluja. Sekali lagi. Zeg nogmaals. Haleluya. Halleluja. Dan amin. En amen. Haleluya. Halleluja. Puji Tuhan. En Ya. prijs de Heer. Ini hari-hari yang luar biasa. Dit zijn werkelijk geweldige Ya. dagen. Dan sebagai gembala sidang, En namens ya, mij saya dan Pastor Vivi en ook Pastora Ja. Vivi als de dan voorgangers. seluruh pengurus yang ada, En ook het hele bestuur die er is. kami mengucapkan selamat Paskah. Willen we zeggen een gezegende Ja. paasviering. Melalui kebangkitan Yesus, En door de opstanding van saya Jezus percaya geloof ik kita juga alami kebangkitan. dat wij ook een opstanding zullen Beri tepuk tangan, meemaken. haleluya. Laten we in de handen klappen, halleluja. Nah, sedikit saya mau garis bawahi. En ik wil graag onderstrepen, benadrukken. Kita akan lihat di 2 Raja-Raja 23 itu. Zullen we samen kijken in 2 Koningen 23. Ya, ini saya opening dengan ini supaya kita terus merayakannya. En ik wil werkelijk hiermee openen zodat we dit blijven gaan vieren. Yes, haleluya. Kita lihat sama-sama di Dus situ. we willen hier samen gaan lezen Ya, 2 Raja-Raja. in 2 Koningen Ya, pasal yang ke-23. in hoofdstuk 23. Yes. Dikatakan di sini sangat indah Hier sekali. staat heel mooi Ya. geschreven. Saudara bisa lihat juga di layar. En u kunt ook meelezen op het scherm. Nanti Joy, putri saya akan baca saja ayat En Joy, mijn 21 dochter, zal lezen Ja. vers 21 sampai 23. tot 23. Ya, 2 Raja-Raja 2 Koningen 23. 23. Iya. Haleluya. Halleluja. Lihat ayat ini, saudaraku. Laten we deze vers gaan Ya. kijken, gaan 2 lezen. Raja-Raja 2 Koningen 23. 23. Yes, ayat 21 Beginnende bij vers ya, 21 sampai 23. tot 23. Silahkan Joy. Gaat uw gang, Joy. Toen gebood de koning het gehele volk. Viert de Heere uw God. Het Pascha, gelijk geschreven is in dit boek des verbonds. 22. Want zulk een Pascha was er niet gevierd van de dagen der richters af. Die Israël richten. En gedurende al de dagen der koningen van Israël en Juda. Maar in het 18e jaar van koning Josia werd dit Pascha de Heere te Jeruzalem gevierd. Yes, saudaraku. Dus Ya. broeders, sisters, Nggak taunya Paskah ya, blijkbaar pernah Pasen tidak dirayakan. was Ya. ooit niet of ongevierd Cukup geweest. lama, saudaraku. Het was best Ya. wel een tijd geweest. Mereka lupa En ya, ze waren akan vergeten kebesaran Tuhan. de Ya. grootheid Yang van God. orang Israel yang membebaskan orang Israel dari Mesir. En hij was degene die de Israëlieten hadden bevrijd uit Egypte. Itu saja mereka banyak masalah di dalam hidup mereka. Om die reden hadden ze vele problemen in hun leven. Ya, sampai baru zaman Raja Yosia. Pas bij koning in de tijd van koning Josia Wow, saudaraku. werd het pas gevierd. Baru dia waktu memperbaiki bait Allah, Toen hij het tempel van Ja. God ging corrigeren Menemukan of kitab. verbeteren, Ja. heeft hij een boek menemukan gevonden. firman Hij Allah had het woord van God yang gevonden, sudah lama nggak dibaca. al zo lang niet meer gelezen was. Pasca hari ini, En ya, Pasen vandaag kita mau baca firman Tuhan. willen we het woord van God gaan lezen. Ya, amin. Amin. Kita turuti yang di We dalamnya. willen doen wat hierin staat. Ya, seperti ini. Ja, zoals dit. Iya, dikatakan, En daar staat, rayakanlah Paskah bagi Tuhan, ayat 21. als we weer kijken naar vers 1, staat er, viert de Heere uw God het Pascha. Seperti yang tertulis dalam kitab perjanjian ini. Gelijk geschreven is in dit boek des verbonds. Lihat,
sudah tidak dirayakan, saudara. Dus het werd al niet meer gevierd, broeders Ja. en zusters. Dan waktu itu, En in die tijd, Yosia Josia, itu menjadi raja pada umur 8 tahun. hij was koning geworden toen hij 8 jaar oud was. 18 tahun kemudian, En 18 jaar later, berarti umurnya 26. dan was hij 26. toen Masih hij- muda juga. Hij was toen nog erg jong. Tapi dia mau kembali pada firman Maar hij Allah. wilde terugkeren naar het woord van God. Paskah, ya. Pasen. Kita kembali pada firman Tuhan. Laten we terugkeren naar Gods woord. Supaya ada kuasa kebangkitan. Zodat de kracht van opstanding er mag zijn. Bahkan di bulan April En ini, zelfs in deze maand april kita punya tema hebben we als thema God's Direction. God's Ja. Direction. Dengan ini, En dengan hiermee, Paskah ini, met Pasen, kita temukan pimpinan Allah lagi. vinden wij Ja. opnieuw Gods instructie. Gods Arahan leiding. Tuhan lagi. Opnieuw de leiding, Direction. begeleiding. Amin. Instructie van God. Amen. Haleluya. Halleluja. Dan ini yang luar biasa. En dit is wat geweldig Waktu is. mereka mulai kembali Toen merayakan zij Paskah, begonnen opnieuw om Pascha te vieren. Yang Pasen pertama, te vieren ten eerste. mereka ingat Herinnerden ze bahwa kuasa Allah lah dat de kracht van God yang membebaskan mereka. is hetgene wat Bukan hen vrijzet. kekuatan, Dus niet hun eigen kracht, kehebatan, niet hun eigen kunnen senjata. en niet hun eigen wapens. Nee, Saya mau katakan buat ik saudara, wil tegen u yang zeggen, bisa rubah hidup kita degene die in staat is ons leven te veranderen, karena ada Paskah. is omdat er Pasen Ya, in ons leven dalam plaatsvindt. perjanjian baru, En in het Nieuwe ya Testament, Paskah Pasen itulah kebangkitan Yesus. is de opstanding Ya, van dari Jezus. antara orang mati. Te midden van het dodenrijk. Pada perjanjian lama, En in het Oude Testament itu artinya orang Israel keluar dari Mesir. was Pasen Ja. een symbool als dat de Israëlieten uit Egypte Nah, gingen. Paskah itu En Pasen dimulainya wordt begonnen dengan domba, anak domba yang tak bercacat harus met disembelih. een kind van het lam dat werd geslacht. Dan darahnya tercurah En di het sana. bloed was uitgestort daar. Dan dioleskan di ambang-ambang pintu En rumah toen orang werd Israel. het geplaatst op de deurposten van het Israëlische volk. Sehingga orang Israel boleh bangkit. Zodat Israël of de Israëlieten mochten opstaan. Orang Israel boleh berkemenangan. Dat zij overwinning mochten Dan behalen. keluar dari En perbudakan dat ze uitgingen van slavernij. setelah 430 Na tahun. 430 jaar. Saya mau bilang sama saudara, En ik wil tegen u zeggen. kitab Ibrani mengatakan, En het boek Hebreeën zegt Jezus. ons. Jezus. anak domba Allah Hij is het lam van God. yang tidak bercacat. Hij was vlekkeloos. Yohanes 3:16. Johannes 3 vers 16. Karena demikian Allah mengasihi isi Want dunia ini. zo erg had God de wereld lief. Allah mengasihi saudara dan saya. God houdt van u en van mij. Sehingga dia berikan anaknya yang tunggal. Dat hij zijn enige geboren zoon had gegeven. Ya, Ja. untuk menebus hidupmu dan Om hidupku. uw leven, om mijn leven Oh, vrij luar te biasa kopen. sekali. Wauw, zeg geweldig. Yesus bukan hanya menderita waktu di kayu salib. Jezus, hij leed niet alleen aan het kruis. Sampai Yesaya 5:3 mengatakan. Daarom staat in Jesaja 53. Iya, itu sebabnya Om die reden ya, saya ingin mengundang Jessica wil ik graag Jessica uitnodigen. supaya dia menceritakan kembali Dat zij opnieuw mag vertellen bagaimana korban Kristus. hoe Christus heeft geofferd. Sehingga kita ingat itu, Zodat wij het weer kunnen kita akan herinneren. menghargai Dan zullen we waarderen pengorbanan Kristus. het offer van Christus. Silakan Jessica. Gaat u gang, Haleluya. Halleluja. Yes, glory Thank you, God. Daddy. Yes. Dank u wel, Daddy. Thank you, Pastor. Dank u wel, Amen. pastor bedoel ik. Maksud saya. Terima Amen. kasih, pastor. Yes, amen. Ik wil kort even herhalen wat we op Goede Vrijdag gevierd hebben. Jadi singkat saja saya ingin mengingatkan kembali apa yang telah kita rayakan saat Jumat Agung. Want wat de pastor afgelopen vrijdag heeft gezegd, Karena apa yang gembala katakan hari Jumat yang lalu is dat het geen vrijdag van dood was adalah bahwa ini bukan Jumat kematian of verdriet, atau kesedihan, maar een vrijdag van overwinning. tapi hari Jumat Amen. penuh kemenangan. Amen. Amin. En we lezen in Jesaja 53 Dan di dalam Yesaya 53, en het tweede deel van vers 12 wil ik graag lezen. saya ingin baca bagian kedua dari ayat yang ke-12. En ik lees uit de basisbijbelvertaling deze keer. Dan kali ini saya ingin baca dari Basis Bijbelvertaling. En wat hier eigenlijk staat geschreven, Dan sebenarnya yang ada tertulis di sini vat samen hetgeen wat Jezus voor ons heeft gedaan. adalah rangkuman tentang apa yang telah Yesus lakukan buat setiap dari kita.
En het is zo mooi. Dan itu Yes. sungguh indah. Ik kan het bijna niet zonder tranen vertellen aan Saya je. hampir tidak dapat menceritakan hal ini tanpa meneteskan air mata. Want God is zo goed. Amen. Karena Ya. Allah sungguh baik, amin. Er staat hier geschreven in het tweede deel. Bagian kedua dituliskan, Want hij heeft vrijwillig zijn leven gegeven. Hij heeft zich laten behandelen als een misdadiger. Zo droeg hij de straf voor de ongehoorzaamheid van heel veel mensen. En hij heeft gebeden voor de schuldige mensen. Dat is wat God heeft gedaan. Yes. amin. In vers 12, het laatste deel. Ayat yang ke-12 di bagian yang terakhir, Yes. ya, Glory God. yaitu sebagai ganti karena ia telah menyerahkan nyawanya ke dalam maut, dan karena ia terhitung di antara pemberontak-pemberontak, sekalipun ia menanggung dosa banyak orang dan berdoa untuk pemberontak-pemberontak. Amen. Amin. Dus wat we hier lezen is, hij gaf vrijwillig zijn leven. Jadi dia memberikan dirinya dengan cuma-cuma gitu. Hij liet zich behandelen als misdadiger. Dia bersedia di-treat atau dianggap sebagai orang yang salah. Hij droeg de straf van alle gehoorzaamheid, ongehoorzaamheid van mensen. Dan dia memikul semua tekunan atau nurut dari banyak orang, Dengaran. tidak dengar-dengaran, En tidak taat. En dat was nog niet genoeg, Dan broers en itu zusters. tidak cukup, Bapak Ibu Saudara. Hij bad. Hij deed Dia voorbeden bahkan berdoa, dia berdoa syafaat voor de schuldige mensen. bagi pemberontak-pemberontak. Wauw, laten we een applaus Wauw, geven voor mari kita Jezus. beri. Amen. Sebuah aplaus yang luar biasa bagi Yesus. En eerst wil ik u vragen. Dan saya ingin menanyakan kepada saudara, Wie hier onder u siapa di sini is onschuldig? yang tidak pernah salah? Oké, misschien een moeilijke vraag. Misschien Mungkin was het itu een moeilijke. pertanyaan yang sedikit sulit. Anders gezegd. Jadi saya akan menanyakan sedikit berbeda. Wie hier onder ons allemaal, Siapa di antara kita semua ya, inclusief mezelf, dan juga inklusif diri saya sendiri, inclusief Kak Agis op de keys. inklusif Kak Agis yang sedang main piano, Wie hier heeft nog nooit gezondigd? siapa di sini yang tidak pernah berdosa? Dat is mijn punt. Itu adalah poin yang saya maksud. Jezus kwam voor ons Yesus allemaal. datang buat setiap dari kita. Prijs de Heer! Puji Tuhan. Hij droeg onze zonde. Dia memikul dosa-dosa kita Vrijwillig dengan dia mau, dia rela. liet hij zijn bloed uitstorten. Dia rela mencucurkan darahnya. Hij liet zijn bloed uitstorten voor onze ziektes. Dia mencucurkan darahnya bagi kesakitan kita. Voor onze hartzeer. Sakit penyakit, bagi hati yang hancur, Voor ons verdriet. bagi kesedihan, Voor eenzaamheid. bagi rasa di mana kita merasa sendiri, kesepian. Voor het gevoel dat u hebt dat u voor schut bent gezet. Untuk rasa malu yang saudara alami. Yes. Het gevoel dat u verlaten bent door al uw geliefden. Dan perasaan yang di mana Anda merasa ditinggalkan oleh semua orang yang kau kasihi. Yes. Daarvoor heeft hij zijn bloed Untuk itu, uitgestort. dia mencurahkan darahnya. Yes. Prijs de Heer. Yes. Puji Tuhan. Onze God is goed, Allah amen. kita baik, amen. Dit is wat we vieren. Inilah yang kita rayakan. En dit is de reden waarom hij kwam. Dan ini adalah kenapa dia datang. Laten we dit herinneren. Mari kita ingat kembali hal ini. Amen. Amen. Terima kasih Jessica. Dank u wel, Dankjewel. Zuster Halleluja, Jessica. beri tepuk tangan bagi Allah Halleluja, kita. laten we in de handen klappen voor onze God. Iya, kita mengingat hal ini. Iya. Herinneren. Itu bukan membuat kita rasa sedih yang sedih karena tidak ada harapan, We willen niet Ja. verdrietig zijn omdat we hopeloos zijn. tapi kita terharu. Maar we Ja. zijn ontroerd. Betapa besarnya kasih Hoe Allah groot is de Iya. liefde van God akan dunia voor ini. deze wereld. Dia berikan nyawanya Dat bagi hij kita. zijn eigen lichaam Oh, gaf voor beri ons. tepuk tangan Hij lagi. gaf zijn leven voor ons. Laten we in Ja. de handen klappen. Banyak orang berkata, Vele mensen zeggen, jalan sudah tertutup. de weg is al gesloten. Tetapi Paskah, Maar Pasen, kita akan lihat pimpinan Tuhan, daardoor Ja. zien wij de leiding van God. direction dari Tuhan, De instructie van God. yang membuka jalan bagi kita. Die de weg voor ons baant. Yes, saudaraku, Ja. kita bisa lihat Broers en zusters, we kunnen zien, di dalam kitab Lukas pasal 24, als we gaan lezen in Lucas 24. ya, kita nanti bisa baca ayat 1 sampai 12. En u kunt dit gaan lezen vanaf 1 tot en met 12. Ya,
di situ juga ada tertulis. Daar staat, Ya, mari kita lihat sama-sama. laten we dit samen gaan lezen en bekijken. Ya, Lukas pasal yang ke-24. Lucas hoofdstuk 24. Wow, ini luar biasa Wauw, sekali. Dit Ya. is werkelijk Apa yang geweldig. disampaikan Jessica tadi, En wat zuster Jessica heeft gezegd, kiranya meneguhkan kita semua mogen dat in ieder van ons bevestigen. betapa sayangnya Tuhan kepada kita. Hoe erg God ons lief heeft. Yes, haleluya. Halleluja. Yes, dikatakan di situ. Want er staat hier geschreven. Ya, oke, kita gantian ya Jessica. We Joy, ya? zullen om en om gaan Oké. lezen. Oké, zuster Joy. Iya, sampai ketemu kata, mengapa kamu mencari dia yang hidup Totdat we komen bij waarom zoekt gij die leeft. di antara orang Te mati. midden van het dodenrijk. Oke, Lukas 24, Lucas hoofdstuk 24. ya, ayat yang pertama. Vers 1. Tetapi pagi-pagi benar pada hari pertama minggu itu, mereka pergi ke kubur membawa rempah-rempah yang telah disediakan mereka. 2. Vers 2. Naar het graf. Zij vonden de steen van het graf afgewenteld. Ya, ayat 3. Vers 3. Dan setelah masuk mereka tidak menemukan mayat Tuhan Yesus. Vers 4. En het geschiedde, terwijl zij daarvoor in verlegenheid waren, dat zie, 2 mannen in een blinkend gewaad bij haar stonden. Dan ayat yang kelima. En de 5e vers. Mereka sangat ketakutan dan menundukkan kepala. Tetapi kedua orang itu berkata pada mereka, mengapa kamu mencari dia yang hidup di antara orang mati? Yes, Ya. saudaraku, itu Ya, kata yang broeders en zusters. sangat baik sekali. Dit zijn geweldige woorden. Iya, kita sering berkata no hope. Vaak zeggen we no hope. Ya, enggak ada jalan lagi. Er is geen andere uitweg. Iya, ini kata yang tepat. En dit is het juiste woord. Jangan mencari orang hidup di antara orang mati. Dus zoek iemand niet die leeft te midden van het Itu dodenrijk. ada kata tersirat di dalamnya. Dus daar is een betekenis dat achter schuilt. Bahwa Achter di die woorden. dalam Tuhan Dat in de Heer masih ada harapan. is er nog hoop. Masih ada Er is harapan. nog hoop. Iya, katakan pada sebelahmu. Zeg aan uw naaste. Masih ada Er harapan. is nog hoop. Masih ada is nog harapan. hoop. Haleluya. Halleluja. Iya. Ingat, kematian saja bisa dikalahkan. Laten we herinneren, zelfs de dood had Ja. hij overwonnen. Dia bangkit dari kematian. Hij stond op uit Ja. de dood. Murid-murid kaget. En de discipelen waren Nggak ada geschrokken, lagi di situ. want hij was niet meer Dan daar. malaikat itu berkata, En die engels, mengapa engkau mencari orang hidup di antara orang mati? ja, waarom zoekt gij Ja. een levende bij de doden? Kalau saja dia bisa kalahkan maut, Als hij zelfs de dood kan overwinnen, apalagi penyakitmu, laat staan uw ziekte, apalagi persoalanmu. laat staan uw problemen. Di hadapan Tuhan, Voor het aangezicht van God segala sesuatu mungkin. zijn alle dingen mogelijk. Haleluya. Halleluja! Yes. Ja! Jadi saudaraku, Dus broeders en kalau engkau zusters, ingat als u herinnert akan kasih Tuhan yang luar de biasa, liefde, die geweldige liefde buat van engkau God dan saya. voor u en voor Ya, mij, percayalah voor u ini. en ik, laten we Ya, geloven. ini firman Tuhan yang luar Dit is biasa een geweldig woord van God. dari Lukas 24. Lucas 24. Maka kita akan menemukan 3 makna atau arti Paskah Wij zullen 3 betekenissen vinden van Pasen. yang penting. Dat erg belangrijk zijn. Yang pertama, Ten eerste, kuasa Tuhan tidak de kracht terbatas. van God is onbegrensd. Amin. Haleluya. Halleluja. Waktu itu mereka pikir Yesus sudah mati. Dus Ya, toen dachten ze, Jezus is al reeds ada dalam gestorven. kubur. Hij is Ya. nu in het graf. Tapi waktu mereka sampai, Maar toen ze daar aankwamen, mereka kaget. waren ze verschrikt. Ya, malaikat itu berkata lagi. Want die engel sprak opnieuw. Dia mau katakan gini. En die wil dit zeggen. Hey, Tuhan Yesus sudah bangkit. Dit wil zeggen, Jezus is opgestaan. Saudara, Broeders en bukankah zusters, kematian adalah batas dari kehidupan manusia? is de dood niet de grens of de beperking Ja. van de mens, het Tapi- leven van de mens, maar Kebangkitan Yesus de opstanding van memberi Jezus kesempatan bagi kita geeft ons een kans untuk mengalami kebangkitan dalam segala perkara. om opstanding te ervaren in alle dingen. Dalam hidup kita, In ons leven, dalam usaha kita, in onze onderneming, dalam kesehatan in kita, onze gezondheid, dalam segala in sesuatu. alle dingen. Ada kebangkitan. Er is opstanding. Haleluya. Halleluja. Yes. Yes. Iya. Ya, saya mengalami kematian juga. Ik heb zelf Ja. persoonlijk dood ook ervaren. Itu yang membuat ayah saya yakin. En dat maakte mijn vader overtuigd. Waktu ayah saya berkata,
Want toen mijn vader zei, saya ingat anak ini diserahkan waktu kecil ik kan kepada me heel Tuhan. goed herinneren dat deze zoon, deze jongen is opgedragen aan de Heer. Dan waktu ibu saya menangis, En toen mijn moeder begon te huilen, dia berkata, en toen zei ze, Tuhan, Heer, dari kecil anak ini van kleins af sakitan. aan was deze zoon, was Ja. onze zoon steeds ziek. Stijp, Hij ya. had stuipziekte. Kejang-kejang. En hij had dat die, Ja. van die epileptische Iya, aanvallen kreeg. jatuh, ya. En hij viel. Sekarang mati. En nu is hij overleden. Oh, ibu saya berkata, En toen zei mijn moeder, bangkitkan dia Tuhan. oh Heer, wek hem op. Biar dia mencicipi hidup itu. Dat hij van het leven mag proeven. Maka ayah saya berdoa. En toen heeft mijn vader Ya. gebeden. Dan di dalam nama Tuhan En hij Yesus, zei in Jezus' naam. saya yang sudah ada dalam peti itu, En ik, die al in de doodskist kuasa lag. yang sama, Diezelfde kracht. yaitu kuasa kehidupan. De kracht van leven. Karena Allah yang menghidupkan manusia. Omdat God degene is die de mens Allah, tot leven ya, wekt. Allah yang menjadikan manusia. God is degene die de mens heeft geschapen. Dan saya dikeluarkan dari En ze peti itu. tilde mij op uit dat graf. Jezus Uit de hidup. doodskist en Jezus leeft. Yesus hidup. Jezus leeft. Ya, kematian memang adalah batas dari kehidupan De dood manusia. is inderdaad de grens van het leven van de mens. Kalau Yesus bangkit, Maar als Jezus is opgestaan, artinya dia memberi kesempatan bagi kita. betekent het dat Hij ons een kans Sekali lagi, geeft. untuk mengalami kebangkitan. Nogmaals, om opstanding te ervaren. Dalam Yohanes 10:10 dia berkata, Johannes 10 vers 10 staat pencuri datang. dat de steler, de dief komt. Itulah iblis. En dat is de Hanya duivel. untuk mencuri, Alleen om te stelen, membunuh, te vermoorden dan en membinasakan. te verdelgen. Tapi Yesus berkata, Maar Jezus zegt, aku datang. ik ben gekomen. Yesus berkata, Jezus zegt, aku datang ik ben gekomen untuk memberi hidup. om het leven te Ya, schenken. untuk memberikan kebangkitan. Om opstanding te bieden. Untuk memberi pengharapan. Om hoop te Ya, schenken. yang berkelimpahan. Wat in overvloed is. Amin. Amen. Halleluja. Halleluja. Bukan yang pas-pasan. Dus gitu. niet iets wat net Tidak. op de grens is. Nee. Alami sekarang. Laat het nu ervaren. Kuasa Tuhan itu. De kracht van God. Maka kalau saudara baca lagi, En als u dan leest, ya bagian yang kedua, tweede gedeelte, Lukas 24 Lucas 24, ayat 7 sampai 8, vers 7 tot en met 8. yaitu En daar ya, staat, Lukas 24 ayat 7 sampai 8, dus Lucas 24, vers 7 tot en met 8. yaitu bahwa anak manusia harus diserahkan ke tangan orang-orang berdosa dan disalibkan. Zeggend dat de zoon des mensen moest overgeleverd worden in de handen van zondige mensen. Dan akan bangkit pada hari yang ketiga. En gekruisigd worden en ten derde dagen opstaan. Maka teringatlah mereka akan perkataan Yesus itu. En zij herinnerden zich aan zijn woorden. Yang kedua, Ten tweede, Paskah artinya Pasen betekent penggenapan firman Tuhan. de vervulling van Gods woord. Hari ini, Vandaag, ayo katakan, laten we zeggen, alami kegenapan firman ervaar Tuhan. de Ya. vervulling van Gods woord. Dalam hidupmu, In jou, in uw dalam leven. hidupmu, In uw leven. dalam hidupmu, In uw leven. dalam hidupmu. In uw leven. Amin. Amin. Beri tepuk tangan, haleluya. Amen. Laten we in de handen klappen. Halleluja. Yes. Yes. Saudaraku, Broeders en Alkitab zusters, ini saudaraku, deze Bijbel. ya bukan kata-kata yang bohong. Dit zijn Ja. geen valse, loze woorden. Bukan. Nee. Ini kata yang pasti. Het is geen leugen, maar het is iets wat vaststaat. Pasti terjadi. Het zal zeker geschieden. Dan kita sudah baca tadi. En we hebben dit al gelezen. Ya, Ja. makanya En daarom saya suka ayat ini. hou ik van deze vers. Dalam Matius 18 ayat 18. Matthäus 18 in Ja. vers 18. Kalau engkau percaya bahwa Tuhan sanggup menggenapkan firman-Nya, Dat wanneer u gelooft dat de Heer in staat is zijn woord te vervullen. ya bagi hidupmu dan hidupku, Voor uw leven, voor mijn leven. maka saudaraku, Dan dalam Matius 18 lezen we in Matthäus hoofdstuk 18 vers 18. sesungguhnya apa yang kamu ikat di dunia ini akan terikat di sorga. Voorwaar ik zeg u al, wat gij op aarde bindt zal geboden zijn in de hemel. Dan apa yang kamu lepaskan di dunia ini akan terlepas di sorga. En al wat gij op aarde ontbindt zal ontbonden zijn in de hemel. Hari ini Vandaag kita mau berkata, willen we zeggen, apapun beban yang begitu berat, wat het ook mag zijn, die last die zo zwaar is. mari kita katakan, Laten we zeggen, ayo kita lepaskan kom semuanya. laten we het loslaten. Iya. Kita mau beribadah pada Wij Tuhan. willen eredienst houden tot God. Kita mau hidup untuk Wij Tuhan. willen leven voor de Heer. Tadi sudah disinggung oleh Jessica En zuster Jessica had het reeds al genoemd. dari Yesaya 53 tadi. Jesaja 53. Ya, mungkin kau harus mengalami pengkhianatan dari pasangan hidupmu. Misschien heeft u verraad meegemaakt van
uw Ja. geliefde. Wow, itu berat sekali. Dat is, wauw, dat is zwaar. Mungkin Dat is sudah echt zwaar. mengalami gangguan yang mengganggu emosimu. En misschien ervaart u iets dat u emotioneel echt raakt. Sampai kau marah dan tak bisa tidur Dat u rasanya. misschien zo kwaad bent en dat u niet kan slapen. Atau apa saja. Wat het ook mag zijn Hari ini, vandaag. katakan, Laten we zeggen. aku mau lepaskan semuanya itu. Ik wil dat alles loslaten. Aku mau lepaskan. Ik wil het loslaten. Apa yang terjadi, Datgene wat gebeurd is, terjadilah. gebeurt. Karena apa? Want Saya suka itu lagu. ik hou van dit lied. God will make a way. God will make a way. Masih ingat juga Amen. lagunya? Yes, coba aja sebut kata lagunya. Pakai nadanya. De pastor vraagt me om Ja. te zingen. Ja. God will make a way. Yes. When it seems there is no way. Iya, amen. Gitu. Tot zover. Ya itu sampai situ. Haleluya. Amin. Tuhan pasti buka jalan. De Heer Ya. zal zeker de weg openen. Tuhan yang memberikan arahan buat De kita. Heer zal instructie, hij zal leiding Dia geven voor ons. genapkan firman-Nya. Hij zal zijn woord Dia vervullen. genapkan Hij zal firman-Nya. zijn woord vervullen. Haleluya. Halleluja. Tuhan berkata pada saya, En de Heer sprak tot ya, me. pergilah ke Belanda. Ga nu naar Nederland Tinggallah di kota Delft. en woon in de stad Delft. Iya, saya nggak ngerti nanti tinggalnya kayak apa. Ik had geen idee hoe ik daar ging wonen. Saya nggak ngerti kalau tinggal di Begreep Belanda niet dat als in Nederland, als ik daar itu woon, nggak boleh pakai visa turis. dan mag Ja. ik daar niet al verblijven als ik alleen maar een toerist Nggak ngerti semuanya. en visa heb voor een toerist. Ja. Dat begreep ik niet. Kami datang hanya sebagai turis. Wij kwamen hier als toerist zijnde. God will make a way. So. God will make a way. Dia broers en yang zusters. janji, Hij heeft het beloofd. dia berjanji, Hij heeft het beloofd. dia menggenapi. Hij zal het doen. Haleluya. Halleluja. Yes. Yes. Dan dia bilang, En hij zegt, tinggallah di kota Delft. woon in de stad Delft. Yes. Bersama aku. Samen met Kamu mij akan lakukan perkara-perkara yang gagah perkasa. zul jij machtige werken doen. Dari kota Delft, Van de stad kau Delft akan pergi ke kota-kota lain. zul je gaan naar andere steden. Haleluya. Wow, halleluja. Ya, saya bilang amin Ik Tuhan. zei amen, Heer. Ya, dan Tuhan berkata, En de Heer sprak. saya nggak ngerti apa-apa tentang Ik Nederland. begreep niks over Nederland. Tuhan berkata, Maar God zei, kau harus tinggal di Belanda. je moet wonen in Nederland. Belanda Nederland adalah pintu gerbang is de poort. kebaunan rohani untuk Eropa. Een geestelijke opwekking voor Europa. Oh yes, amin. Ja, amen. Haleluya. Halleluja. Ya, saya datang. En ik was gekomen. Ya, saya ketemu dengan pendeta Ben Berhitu En ik heb ontmoet met pastor Ben Berhitu di Rotterdam. in Rotterdam. Saya share. En ik heb geshared met hem. Dan beliau berkata, En hij zei, kamu harus ketemu je moet ontmoeten dengan beberapa hamba Tuhan di Belanda ini. met een paar pastors hier in Nederland. Kita ketemu di Rotterdam. Kom, we gaan ontmoeten in Rotterdam. Dan saya dibawa ke gedung namanya Com and See. Ze hadden mij Ja. meegenomen naar een gebouw. Het heette Come and Dan di See. situ ada pendeta Van de Dussel. En daar Ja. was pastor van de Dussel. Senior, ya sudah, Hij is een senior. sudah almarhum. Oh, wijle pastor. Kami ketemu di situ En we hebben daar dengan beberapa ontmoet pastor. met een aantal Dan saya pastors. sampaikan. En ik heb dit gesproken. Selesai itu mereka langsung merespons. En daarna gaven ze werkelijk een respons. Ya, Belanda mesti bangkit. Ja, Nederland moet opstaan. Belanda. Nederland. Katanya, ini milik Allah. Dit Ya. is van God. Belanda. Nederland Negeri juga yang istimewa. is een geweldig land. Negeri di mana Injil Het land waar het evangelie boleh diberitakan di mana-mana. overal mag worden Ja. gesproken. Melalui negeri ini juga. En ook door dit land. Amin, saya bilang. Ik zei amen. Pulang dari pertemuan itu, Ik ging naar huis van die saya ontmoeting. dibawa keliling Rotterdam. Ze namen me mee om Rotterdam rond te gaan. Sampai di satu tempat ada tertulis di sana. Totdat we bij een plek kwamen waar een bord stond. Ya, mata uang waktu itu masih golden. En toen was Ja. de currency was nog gulden. Ya, tertulis sana. En daar stond geschreven Aeroport. Europort. Saya pikir apa itu aeroport? En ik Ya. dacht, wat is Europort? Aeroport tuh aeroport. Europort is Europort. Itu Eropa. Is Europa. Port itu pintu. Poort is poort. Aeroport artinya pintu Eropa. Dus Europort is de poort van Europa. Yes, saya bilang amin. Yes, ik zei amen. Yes, haleluya. Yes, halleluja. Dan saya yakin En ik was overtuigd. dan saya kagum En ik heb bewondering. lewat banyak kejadian Door vele gebeurtenissen gereja-gereja bangkit di Nederland. zijn de kerk in Nederland gaan Luar biasa. opstaan. Geweldig. Mari hamba-hamba Tuhan. Kom Ya. pastors, Mari dienaren van gereja God. Tuhan. Kom gemeente van Di God. Belanda. In Nederland. Ya. Kita percayai Laten we geloven. Tuhan menggenapkan De firman-Nya. Heer zal zijn woord vervullen. Saya bangga Ik ben trots dengan hamba-hamba Tuhan yang setia. met die trouwe
met u, trouwe Pastor Henk pastors. Karelse. Pastor Henk Karelse. Ja, Pastor Paul van der Boom. Pastor Paul van der Boom. Ya, Erad van der Rieder. Pastor Erald van der Ridder. Wow, Amsterdam tuh Maranatha siapa namanya? Stanley Hofwijk. Pastor Stanley Hofwijk. Wah, luar biasa. Geweldig. Itu sahabat-sahabat. En dat zijn allemaal Dan yang goede lain-lain. vrienden. En nog andere Bahkan pastors. saya senang. En ik ben erg verheugd, erg blij. Hampir setiap minggu sekali. Dat bijna 1 keer per week Iya. Tweede Kamer. de Tweede Kamer, Tempat itu sekarang nu die plaats, menjadi tempat untuk berdoa. wordt een plaats van Ja. gebed. Luar biasa. Geweldig. Barusan yang lalu, En kort geleden, beberapa hari lalu, een paar dagen geleden, maka ada doa, ada penyembahan was er een gebed. Er was zelfs een aanbidding, worship, di Museumplein Amsterdam. op het Museumplein in Amsterdam. Saya bilang ini Ik zei, kebangkitan dit is de Nederland. opwekking in Nederland. Halleluja. Halleluja. Ini kebangkitan Dit Nederland. is de geestelijke opwekking in Percayalah Nederland. itu, saudaraku. Geloof erin. Kita ada di negeri yang luar Wij biasa. zijn in een geweldig land. Bilang sama sebelahmu. Hei, Zeg aan u naaste. kita ada di negeri yang luar biasa We sekarang. zijn op een geweldig land op dit Yang di moment. Belanda jangan takut, jangan lari dari Belanda. Degenen die in Nederland verblijven, ren niet weg van Nederland. Ga niet weg. Halleluja. Amen, saudaraku. Amen, broers Nah, en saya zusters. teruskan saja. En ik wil graag verder. Ya, yang ketiga, Derde punt kebangkitan Tuhan is dat de opstanding van God, ditawarkan kepada semua orang. die opstanding wordt geboden, hij wordt uitgedeeld aan een ieder die wil. Kita lihat Lukas 27 Laten we kijken in Lucas 27, ayat 10 sampai 12. vers 10 tot en met 12. Yes. Yes. Haleluya. Kali ini saya baca aja bahasa Indonesia. Ik zal nu in het Indonesisch lezen Saudara bisa lihat di layar. en u kunt meekijken op het scherm. Ada bahasa Belanda di sana. En daar kunt u ook Nederlands zien, Supaya waktunya cukup. zodat we genoeg tijd hebben. Perempuan-perempuan itu ialah Maria dan dari Magdala dan Yohana dan Maria ibu Yakobus dan perempuan-perempuan lain juga yang bersama-sama dengan mereka memberitahukannya kepada rasul-rasul. Perhatikan Lukas 27 ini. Nah, mulai ayat 10. Laten we letten op Lucas 27, Iya, ayat 10 sampai 12. vers 10 tot en met 12. Sekarang, tetapi bagi mereka perkataan-perkataan itu seakan-akan omong kosong dan mereka tidak percaya kepada perempuan-perempuan itu. Sungguh pun demikian, Petrus bangun lalu cepat-cepat pergi ke kubur itu. Ketika ia menjenguk ke dalam, ia melihat hanya kain kapan saja. Lalu ia pergi dan ia bertanya dalam hatinya, apa yang kiranya telah terjadi? Sorry pastor, Lucas 27 is er niet. Lukas 24 itu tadi. Sorry ya. Lucas 24, sorry. Yeah, kita tetap di Lukas 24. We blijven hier, Lucas 24. Ya, wah, saking antusias Omdat ini. ik zo enthousiast ben, Sampai bikin Alkitab baru lagi. heb ik bijna een eigen Bijbel Lukas gemaakt. 24 Nee, ayat maar 10 Lucas sampai 24 vers 12. 10 Jadi tot en met 12. perempuan-perempuan itu, wanita-wanita Dus ini. deze vrouwen, Wih, enggak taunya Tuhan juga pakai perempuan-perempuan. blijkbaar lezen we dat God ook vrouwen gebruikt. Yes. Amen. Di banyak tempat, Op di vele banyak plaatsen, agama. Ya. vele geloven. Dikatakan perempuan itu pasti nomor 2. Wordt er gezegd, oh, Ya. de vrouw neemt de tweede plaats. Apalagi kita di Indonesia dulu. En helemaal vroeger in Indonesië, Dianggap ya perempuan itu urusannya dapur, nggak usah ngurus yang lain. dan werd gedacht van ja, de vrouw die moet gewoon zorgen voor de keuken en alle dingen die daarmee te maken hebben. En dat was het. Tapi bagi Tuhan, Maar voor de Heer, perempuan penting. vrouwen zijn belangrijk. Bagi Tuhan, Voor de Heer pria penting. zijn mannen ook belangrijk. Bagi Tuhan, Voor de Heer orang tua zijn ouderen itu berharga. belangrijk en Tapi bagi waardevol. Tuhan, Maar voor God anak-anak zijn juga de penting. kinderen, precious kids, ook belangrijk. Artinya, Dat betekent semua kita berharga dat di wij mata allemaal Tuhan. waardevol zijn in Gods ogen. Beri tepuk tangan bagi Laten we Allahmu. in de handen klappen voor onze God. Yes, seperti cerita ini, Zoals dit verhaal. seperti cerita ini, Zoals dit setiap verhaal. orang ditawarkan pemberitaan yang sama. En ieder persoon kreeg hetzelfde Ya. gegeven. Setiap murid Dus bij elke discipel, diberitakan hal yang sama. ze kregen hetzelfde boodschap. Tapi hanya satu, yaitu Petrus. Maar er was alleen één, dat is Petrus. Dia langsung cepat-cepat ke kubur itu. Hij ging snel met haast naar het graf. Haleluya. Saya mau Halleluja. bilang sama saudara, En ik wil tegen u zeggen, dengar saudaraku, luister goed broers. keselamatan, Want redding, kuasa kebangkitan Yesus, de kracht van de opstanding ya, van Jezus, ditawarkan buat semua saudara. wordt aangeboden aan een ieder van u. Dia
golongan apapun, Het maakt niet uit van welke categorie u ya, komt. dimanapun, Of waar u ook kondisi bevindt. apapun. Wat ook uw conditie Dan is. siapa yang menerima pemberitaan ini, En degene die dit ya, nieuws, dia respons, deze boodschap wil aanvaarden en die Ja. geeft een respons. maka dia akan alami mujizat. Diegene zal wonderen ervaren. Ya. Jadi, Dus, yang nggak percaya, degene die niet ya gelooft. jangan mimpi dapat mujizat. Ja, droom er niet Itu. van om wonderen te krijgen dan. Tapi kalau engkau percaya, Maar kau, als u gelooft, broeders en zussen, pastilah dan zal zeker kau akan alami mujizat dalam hidup saudara. zult u wonderen ervaren in uw leven. Yang percaya beri tepuk tangan bagi Degene die Allahmu yang luar geloven, laten biasa. we in de handen klappen voor onze geweldige Ya, God. haleluya. Halleluja. Itu sebabnya Daarom, dalam merayakan Paskah hari ini, terwijl we Pasen vieren vandaag, izinkan Tuhan menyatakan kebenarannya, laat toe dat God zijn waarheid spreekt. menyatakan firman-Nya, Zijn waarheid laat zien. menyatakan janjinya, Zijn woord, zijn belofte laat dan zien. biar itu digenapkan atas En hidup dat saudara. het mag worden vervuld Ja. in uw leven. Bahkan hari ini pun, En zelfs vandaag, kalau engkau sakit, als u ziek bent, dengar baik-baik, luister goed. kuasa nama Yesus, De kracht van de naam van Jezus iya, membangkitkan saya dari kematian. heeft mij uit de dood doen opstaan. Ibrani 13 ayat 8. Hebreeën 13 vers 8. Yesus Kristus tetap Jezus sama. Christus blijft hetzelfde. Dulu, Vroeger, sekarang, nu sampai selama. en tot in eeuwigheid. Kalau engkau percaya Yesus, Als u gelooft in Jezus, kuasa kebangkitan bekerja dan zal dalam de hidupmu. kracht van opstanding werken in Rumah uw leven. tanggamu bisa Uw dibangkitkan. huisgezin kan worden opgewekt. Bisnismu bisa Uw dibangkitkan. business, uw onderneming kan worden Kekuatanmu opgewekt. bisa Uw dibangkitkan. kracht kan worden opgewekt. Harapanmu En bisa uw hoop kan dibangkitkan. opnieuw worden opgewekt. Terimalah hal itu. Ontvang het. Kau akan lihat mujizat U itu. zult wonderen zien. Mari kita berdoa. Laten we samen gaan bidden. Terima kasih Tuhan Dank Yesus. u wel, Heer Jezus. Terima kasih Oh, Tuhan. dank u, Jezus. Mari kita berdoa. Laten we samen gaan in gebed. Kurabakandur yalabasaka. Izinkan roh Tuhan bekerja. Laat toe dat de geest van God werkt. Kambur yalabasidi dalabakandur yalama. Dimanapun saudara berada. Waar we ook mogen zijn, waar u ook mag Papa, bevinden op dit moment. terima Vader, kasih. we danken u. Kau genapkan janjimu. U vervult uw woord. Dan sekarang, En nu, dimanapun saudara berada, waar u ook bent, katakan Tuhan, laten we zeggen, Heer, aku mau terima kebangkitan. Heer, ik wil opstanding ontvangen. Yang kedua, En ten tweede, kalau selama ini als gedurende kau deze nak hele tijd merayakan Paskah. u Pasen niet meer had gevierd. Paskah bukan cuma istilah agama. Pasen spreekt niet over religie. Paskah bukan cuma perayaan untuk hal-hal duniawi. Pasen is niet een viering voor de wereldse dingen. Tapi Paskah, Maar Pasen, zaman perjanjian lama, in het Oude Testament, artinya Tuhan melewatkan mereka. betekent dat de Heer hen heeft gebracht. Membebaskan mereka dari Mesir. Hen heeft bevrijd uit Egypte. Paskah sekarang, En Pasen nu, Yesus mengalahkan maut. Jezus heeft de dood overwonnen. Melewatkan engkau dari kematian. Hij trekt u uit de dood. Membawa kehidupan bagi hidupmu. Hij brengt leven in uw leven. Membawa kehidupan dalam rumah tanggamu. Hij brengt leven in uw huisgezin. Dalam bisnismu. In uw business, onderneming. pekerjaanmu. In uw werk. Masa depanmu. In uw toekomst. Dalam nama In Yesus. Jezus' naam. Karena begitu besar kasihnya kepada Zo engkau dan saya. groot was uw liefde voor ons, Terima voor mij en kasih, voor u. Tuhan Yesus. Heer, dank u Jezus. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Katakan terima kasih Zeg dank u Yesus. wel, Jezus. Aku mau alami. Ik wil ervaren, Heer. Sekarang juga Tuhan. En op dit moment, Heer, Aku berdoa bid ik supaya mereka yang mendengar dat zij die dit horen, menerimanya. het mogen ontvangen. Supaya mereka yang percaya Zodat zij die geloven, melihat mujizat. wonderen mogen zien. Aku berdoa dalam nama Ik Yesus. bid in de naam van Kuasa Jezus kesembuhan dat de kracht van genezing terjadi di atas beberapa orang. mag plaatsvinden in een aantal mensen. Sekarang juga. Op dit moment, Dalam nama Yesus. in Jezus' naam. Katakan dalam nama Zeg in Yesus. Jezus' naam. Pegang bagian sakitmu. Hou nu vast een gedeelte waar u Katakan pijn dalam heeft. nama Het Yesus. lichaamsdeel en zeg in Jezus' Aku naam. percaya kuasa Ik geloof kebangkitan de kracht van opstand. mulai bekerja dalam diri Begin te saya. werken in mij. Dalam nama In Yesus. Jezus' naam. Bawa rumah tanggamu. Breng uw huisgezin. Bawa bisnismu. Breng uw Bawa onderneming. daerah-daerah yang kau rasa nggak mungkin lagi. Breng die aspecten waarvan u wanhopig raakt. Katakan Tuhan, En zeg daarvan, kuasa Heer, kebangkitanmu. de kracht van uw opstanding, Silakan Heer. bekerja dalam hidup saya. Gaat uw gang en werk in mijn leven. Hari ini Vandaag saya mau katakan wil ik zeggen bahwa Yesus, dat Jezus, katakan bahwa Yesus zeg dat Jezus adalah Tuhan saya. mijn God is. Yesus, Jezus, dia sudah mati hij is al reeds gestorven. menebus hidup saya Hij heeft mijn leven dan dia vrijgekocht. bangkit En hij is opgestaan. supaya aku
aku alami kebangkitan. Zodat ik opstanding ook mag ervaren. Dalam nama In de Yesus. naam van Katakan Jezus. terima kasih Tuhan. Zeg dank u Heer. Terima kasih Bapak. Dank u Vader. Hamba sudah berdoa Uw dienaar heeft gebeden. dan genapkan janjimu. Vervul uw belofte. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Beri tepuk tangan bagi Allahmu. Laten we in de handen klappen voor onze God. Haleluya. Halleluja. Katakan Paskah Pasen terjadi pada saya. gebeurt in mij. Amin. Amen. Yes. Amen. Saudaraku, Broeders, ya zusters. kita lanjutkan lagi. We gaan een stukje verder. Ya. Waktu saya baca kitab Maliaki 1, Toen ik Maleachi hoofdstuk 1 las, dikatakan di sana. want daar staat geschreven. Boleh saya tunjukkan Pak Saudara? Mag ik het aan u Ja. tonen? Mag ik het aan u Kita delen? ikuti perayaan Paskah ini sampai saya mendoakan berkat pada akhirnya buat saudara. En we zullen deze paasviering blijven volgen tot het einde, dat ik de zegenbeden voor u uitspreek. Ya, En Maliaki bid. pasal yang pertama. Maleachi in hoofdstuk 1, Ya, kitab paling akhir dari perjanjian lama. dat is het laatste boek van het Oude Testament, Ayat 8. in vers 8. Apabila kamu membawa seekor binatang buta untuk dipersembahkan. En daar staat geschreven, want wanneer gij een blind dier ten offer brengt, Tidakkah itu jahat? is dat niet erg? Apabila kamu membawa binatang timpang dan sakit. Wanneer gij een kreupel of ziek dier brengt, Tidakkah itu jahat? is dat niet erg? Cobalah menyampaikannya kepada bupatimu. Bied dat eens uw landvoogd aan. Apakah ia berkenan kepadamu? Zal hij welgevallig aan u hebben? Apalagi menyambut engkau dengan baik. Het welgevallen aan u hebben of u goedgunstig gezind zijn? Firman Tuhan semesta alam. Zegt de Heere der Heerscharen. Yes. Saudaraku, Broeders, zusters, Yesus Jezus, menggambarkan hal ini. hij schetst dit. Yaitu apa? Wat is Dia het? memberikan korban hidupnya yang terbaik. Hij gaf het allerbeste offer en dat was zijn eigen leven. Supaya keselamatan terjadi. Zodat redding kon plaatsvinden. Saudara, Broeders, dalam zusters, memberikan persembahan, wanneer wij onze offeranden itu geven, bukan jumlah yang pertama. het gaat niet over het aantal of het bedrag. Nee, dat is niet wat Tapi, voornaamste is. Tolong so baca ayat ini. Maar Ja. laten we deze vers lezen, Kalau broeders, bupatimu zusters. datang ke rumahmu, Als uw landvoogd komt bij u thuis terus saudara bawa makanan sisa. en u brengt Ja. restjes eten, Iya, fatke 3 hari lalu. vatke van 3 dagen geleden Iya, bebek yang nggak komplit lagi. en misschien een geroosterd eend wat niet meer compleet Iya, is. nasi goreng sisa. En restjes nasi goreng. Iya, bupati mah bisa bilang, ini apa-apa nih? Dan Ya, zal de landvoogd zeggen, wat bedoelt u Tuhan mau hiermee? bilang, God wil zeggen, kalau engkau beri persembahan, als u een offer geeft, berikan yang terbaik. geef dan het allerbeste. Kalau kau bawa persembahan, Als u een offer brengt, katakan, apakah zeg, Tuhan Heer, berkenan bent u wel gevallig met dit offer? dengan korban yang semacam ini? Met zo'n soort offer. Memang Alkitab bilang, Ja, de ya, Bijbel zegt kita perlu mengembalikan 1/10. dat wij de tiende moeten teruggeven. Itu betul, Dat saudaraku. klopt, dat is correct. Itu untuk melatih iman kita. Want dat traint ons geloof. Tapi kalau engkau memberikan persembahan kepada Maar Tuhan, wanneer u uw offer geeft aan God, berikan dengan hati yang benar. geef het met een oprecht en goed hart. Amen. Amen. Maka dia janji, Dan heeft hij beloofd, dia akan membela saudara, hij zal u verdedigen. membuka tingkap-tingkap Hij langit, zal Ja. de poorten van de hemel openen. mencurahkan berkat bagi En hij hidupmu. zal zegen uitstorten op uw Dan leven. dengan baik-baik, saudara. En luister goed, broeder Ya, en zuster. saya sangat berkata pada saudara, Ik wil dit echt zeggen tegen. jangan terima perkataan-perkataan Neem de woorden niet aan yang mengacaukan saudara die u in de war maken. tentang memberikan korban kepada Tuhan. Over het offeren Ja. aan God. Lakukan dengan hati yang Doe percaya. het met een Ja. hart van geloof. Kau akan alami janji Tuhan. U zult de belofte Ja. van God Kau ervaren. akan lihat rumah tanggamu U dibela. zult zien dat uw huisgezin wordt Sungguh. verdedigd, waarlijk. Dan inilah yang saya mau Dit bagikan is buat wat ik saudara. aan u wil delen. Dia Hij berikan yang terbaik. gaf het beste. Mari kita berikan dengan hati yang Kom, baik. laten we het ook met een goed hart Amin. geven aan Baru hem. setelah itu baru jumlahnya. Amen. En daarna pas komt het bedrag. Iya, orang kalau cinta, Iemand als die oh, verliefd dia is, akan als beri yang die terbaik houdt van iemand, dan zal hij het untuk allerbeste kekasihnya. geven voor zijn geliefde. Lakukan karena engkau mengasihi Tuhan. Doe het uit uw liefde voor God. Siapkan hati saudara. En laten we onze Kita harten akan memberikan voorbereiden. persembahan. Want we zullen ons beste offer Ya, geven. saudara lihat ada QR-code di sana. En u kunt ook de QR-code vinden op het scherm. Saudara bisa scan U kunt het atau scannen. ada nomor akun bank di situ. Of u kunt ook de bankgegevens overnemen. Dan kita akan berdoa lebih dulu. En we zullen eerst gaan bidden. Silakan Pak Kornel Gaat Hamami. uw gang, broeder Cornel Hamami. Selamat siang saudara-saudara. Goedemiddag allemaal. Mari kita bersama, kita satukan hati dalam doa. Laten we eenparig in gebed gaan.
Amin. Tuhan, kami bersyukur Tuhan. Heren, we danken u. Dari Engkau datang kebaikan dalam hidup kami Van u Tuhan. komt alle goedheid in Dari ons Engkau leven. datang terang dalam hidup kami Van u Tuhan. komt het licht in ons Dari Engkau leven. datang perlindungan dalam hidup kami. Datang Van u kesehatan komt juga bescherming, Tuhan. van u komt gezondheid, heren. Terima kasih Tuhan. Dank Karena u, Heer. Engkau sudah memenuhi Tuhan. Want u heeft al vervuld Semua yang kami butuhkan Tuhan. alle dingen die wij nodig hebben, Di Heer. dalam kekurangan kami, Kau yang beri kecukupan dan Kau yang beri kelebihan bahkan En Tuhan. zelfs in onze tekortkoming heeft u ons gegeven. U heeft voorzien, u heeft zelfs overvloed gegeven. Terima kasih untuk pengorbananmu Tuhan di Dank hari u wel voor Paskah uw ini. offer, Heer. Terima kasih untuk hari Paskah ini Tuhan. Dank u wel voor dit Pasen wat we vieren vandaag, Heer. Kalau kami merayakan Engkau memberi yang terbaik Tuhan buat setiap dari kami Tuhan. Als we dit vieren, zult u het beste schenken aan ieder van ons, Heer. Biar kebangkitan juga terjadi Tuhan dalam hidup kami Dat Tuhan. opstanding mag plaatsvinden in ons leven. Juga pada waktu kami memberi Tuhan. Ook op het moment dat we geven, Heer. Kami bisa melihat di atas kekurangan kami. Dat we verder kunnen zien dan onze Di tekortkomingen. atas kesempitan kami Tuhan. Dan onze beperktheid. Kami bisa melihat berkat dari Engkau Tuhan. Dat we de zegen van u kunnen zien. Kami berani memberi bahkan memberkati orang-orang lain Dat wij Tuhan. gedurven en gewillig zijn om te geven en zelfs anderen te Pakai zegenen. persembahan kami Tuhan. Gebruik ons offer, Heer. Untuk meluaskan kerajaan-Mu Om uw Tuhan. koninkrijk te verbreden. Di dalam nama Yesus In Tuhan. Jezus' naam. Amin. Amen. Amen. Silakan memberi U saudara-saudara. mag geven met een blij hart, broeders en zusters. van deze week. Kita akan mendengarkan pengumuman untuk minggu ini. Vannacht gaan we weer verder met onze prayer room. Malam ini kita akan lanjut lagi dengan prayer room. Dit is onderdeel van onze 24/7 gebedsketting. Dan ini adalah bagian dari 24 jam 7 hari doa rantai. Amen. En u bent alle uitgenodigd om via Zoom mee te doen. Dan Anda semua diundang untuk mengikut ambil bagian lewat Zoom. Elke dag bidden we samen. Setiap hari kita semua berdoa. En vannacht om 12 uur tot 12:30. Dan malam ini diadakan jam 12 pagi sampai setengah 1 pagi. Morgen om 8 uur 's avonds Besok jam 8 malam hebben we de tweede les van Sent. akan diadakan kelas kedua dari Sent. Alle leerlingen hebben de Zoom-link al ontvangen of zullen die ontvangen binnenkort. Dan Zoom-link akan dikirimkan kepada semua mahasiswa-mahasiswi yang ada. Yes. Dinsdag Hari Selasa, 6 april 6 April, hebben we City Prayer Tower om 12 uur 's middags kita mengadakan City Prayer Tower jam 12 siang. te volgen via Zoom. Anda dapat mengikuti melalui Zoom. En aanstaande donderdag Dan hari Kamis yang akan datang, om 8 uur 's avonds op 8 april jam 8 malam, 8 April, hebben we Prayer Tower via Zoom. kita mengadakan Prayer Tower melalui Zoom. En dit is dus georganiseerd door onze broers en zusters in Amstelveen. Dan ini diadakan oleh Bapak Ibu Saudara kita dari Amstelveen. En een speciale mededeling voor alle tieners en jongeren. Dan ada sesuatu yang sangat-sangat menyenangkan buat semua anak remaja dan anak muda. We zullen samen Pasen vieren. Kita akan merayakan juga Passover bersama-sama. Aankomende zaterdag 10 april 5 uur 's middags Sabtu yang akan datang 10 April jam 5 sore in Utrecht. diadakan di Utrecht. Als je verlangt mee te doen live, Kalau Anda
ingin untuk ikut hadir di lokasi live, kun je je via onze social media inschrijven. saudara-saudari dapat meregistrasikan melalui sosial media kami. Volgende week zijn we weer samen Dan minggu depan kita akan berkumpul bersama kembali om 3 uur 's middag. jam 3 sore. Digital Gathering Celebration. Digital Gathering Celebration. Woo! En over 2 weken is iets heel bijzonders, broers en zusters. Dan 2 minggu lagi akan terjadi sesuatu yang istimewa. Want dan zullen we een gastspreker hebben tijdens de Digital Gathering Celebration. Karena saat Digital Gathering Celebration akan dilayani oleh sebuah tamu yang sangat istimewa. Pastor Paul van der Boom. Pastor Paul van der Boom. Prijs de Heer. Puji Tuhan. God zegen. Tuhan Yesus memberkati. Wij vieren feest, omdat Jezus weer leeft. Wij vieren feest, omdat Hij het gedaan. Wij vieren feest, omdat Jezus weer leeft. Jezus is opgestaan. Wij vieren feest, omdat Jezus weer leeft. Wij vieren feest, omdat Hij het gedaan. Wij vieren feest, omdat Jezus weer leeft. Jezus is opgestaan. Hij heeft de dood overwonnen, ons van de zonde bevrijd. Hij stierf, maar dit is een wonder. Hij leeft in eeuwigheid. Dus zing ik halleluja, prijs de Heer, naar zijn grote naam. En zing ik halleluja, prijs de grote koning, Jezus is opgestaan. Wij vieren feest, omdat Jezus weer leeft. Wij vieren feest, omdat Hij het gedaan. Wij vieren feest, omdat Jezus weer leeft. Jezus is opgestaan. Hij heeft de dood overwonnen, ons van de zonde bevrijd. Hij stierf, maar dit is het wonder. Hij leeft in eeuwigheid. Dus zing ik halleluja, prijs de Heer, naar zijn grote naam. En zing ik halleluja, prijs de grote koning, Jezus is opgestaan. Dus zing ik halleluja, prijs de Heer, naar zijn grote naam. En zing ik halleluja, prijs de grote koning, Jezus is opgestaan. Jezus is opgestaan. Shalom Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan. Shalom broeders en zusters, geliefde van God. Mari kita naikkan doa syafaat. Laten we samen onze voorbeden gaan opheffen naar God. Haleluya. Halleluja. Bapa yang baik, Goede God. Engkaulah gembala kami yang baik. Goede Vader, u bent onze goede herder. Kami mengucap syukur ya Bapa. En willen u dank zeggen, Engkau Heer, juga memberikan gembala yang baik bagi kami di FMC ini Tuhan. dat u hier ook ons goede herders geeft binnen FMC. Kami percaya Bapa, Engkau urapanmu terus mengalir bagi Pastor Victor, Pastor Afifi. We geloven dat uw salving blijft vloeien op Pastor Victor en Pastor Afifi. Dan juga Joy dan Jessica Tuhan. En ook Joy en Jessica, Heer. Kami percaya Bapa, We geloven, Heer, penyertaan-Mu sungguh luar biasa atas mereka Tuhan. dat uw nabijheid werkelijk geweldig is over hen. Sehingga setiap pelayanan yang mereka lakukan Tuhan, Zodat elke bediening die zij doen, urapan-Mu yang terus mengalir Bapa. dat uw salving zal blijven stromen. Sehingga mujizat demi mujizat terjadi Tuhan. Zodat wonderen na wonderen zullen gebeuren. Banyak jiwa-jiwa boleh diselamatkan bagi-Mu Tuhan. Vele zielen worden gered, Heer. Kami mengucap syukur ya Bapa. We zeggen u dank. Kami percaya perlindungan-Mu, kecukupan, kesehatan We geloven atas mereka voorziening, Tuhan. gezondheid zal zijn voor hun, Heer. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader.
Bapak, kami juga berdoa untuk FMC Tuhan. Vader, we willen ook bidden voor FMC. Kami percaya juga penyertaan-Mu atas setiap jajaran pimpinan di FMC ini Tuhan. We geloven ook dat u samen met alle leiderschap bent. Sampai kepada setiap jemaat yang ada Tuhan. En zelfs ook voor alle gemeenteleden, Heer. Die Engkau er yang zijn. menjagai setiap anak-anak-Mu ini Tuhan. U let op een ieder van uw kinderen, Heer. Khusus di situasi seperti ini In Tuhan. het bijzonder in zo'n situatie waarin we bevinden, Heer. Mereka boleh kuat dan makin kuat Tuhan. Dat ze sterk en nog meer sterker worden, Heer. Dan banyak menjadi berkat bagi sekeliling mereka Tuhan. En waarlijk tot zegen mogen zijn voor velen om hen heen. Terima kasih ya Bapa. Dank u wel, Vader. Berkat-Mu juga Tuhan. En uw zegen ook, Kami Heer. minta untuk setiap saudara-saudara kami yang berulang tahun di minggu-minggu Vragen ini Tuhan. we voor ieder broeder, zuster die jarig is deze week. Kami percaya tahun baru mereka ini Tuhan. We geloven in het nieuwe levensjaar. Penuh sukacita yang daripadamu Vol van Bapa. blijdschap van u, Heer. Sehingga mereka boleh mengalami hal-hal yang baru yang sebelumnya mereka belum pernah alami Bapa. Zodat ze nieuwe dingen mogen ervaren die ze voorheen nog niet hebben ervaren, Heer. Sehingga nama-Mu terus dipermuliakan Zodat uw Tuhan. naam wordt blijft verheerlijk. Bapak, kami juga berdoa untuk negeri Belanda di mana kami boleh ada saat ini Tuhan. En Heer, we bidden ook voor Nederland, het land waar wij nu zijn, Heer. Bapak, Engkau telah bangkit Vader, u bent opgestaan, bagi bangsa ini juga Tuhan. ook voor dit land, Heer. Biar kasih mula-mula yang mengalir di negara ini Tuhan. Zodat de eerste liefde weer mag stromen in het land Nederland, Terjadi Heer. lagi Tuhan. Dat dat weer mag plaatsvinden, Heer. Kebangkitan rohani di tempat Een ini nieuwe Tuhan. geestelijke opwekking, Kami Heer. percaya Bapak. Dat geloven we, Heer. Kami percaya ada kemenangan demi kemenangan di negara ini Tuhan. Overwinning na overwinning zullen we zien in dit land, Vader. Terus Tuhan, Ga pakai door, setiap Heer. kami ini Tuhan. Gebruik een ieder van Untuk ons menjadi berkat bagi negara ini. om tot de zegen te zijn voor dit land. Pimpinanmu atas pimpinan negara ini Tuhan. Uw leiding is ook op de regering van dit land. Kami percaya Bapa. We geloven, Heer. Berkat-Mu juga mengalir bagi setiap perawat-perawat. Uw zegen is ook op iedereen die in de zorg werken. Mereka yang melayani. Zij die dienen. Tuhan, Heer, tuntun mereka ya Bapa. wilt u hen ook Kuatkan leiden mereka ya Bapa. en versterk hen, Sehingga Heer. mereka dapat melayani dengan baik. Zodat zij op een goede Dengan manier cinta kasih yang daripadamu kunnen Tuhan. werken en ook met liefde die van u Dalam nama komt. Yesus. In Jezus' naam. Tuhan yang ajaib. Geweldige God. Bapak, kami berdoa juga untuk bangsa-bangsa di mana kami boleh dilahirkan. Vader, we willen ook bidden van de landen van herkomst waar we geboren Mari zijn. saudara-saudara, angkat negara-negara di mana engkau dilahirkan. Kom, broeders en zusters, laten we ons de landen brengen Bawa waar wij mereka geboren kepadamu. zijn. Breng het bij hem. Terima kasih Tuhan Dank u wel, Heer. untuk bangsa Indonesia ya Voor Bapa. Indonesië. Bangsa yang kami kasih ini Voor Tuhan. het volk waar wij van Kami houden. percaya Bapa. Wij geloven, Heer. Ada sesuatu yang dahsyat sedang terjadi di Dat Indonesia er iets Tuhan. geweldigs gaande is in Dalam Indonesië. nama Yesus. In Jezus' naam. Bapa, semua yang terjadi saat ini Vader, alles wat gebeurt op dit ada dalam moment kontrolmu Tuhan. is onder uw controle. Terima kasih ya Bapa. Dank u wel, Heer. Kami percaya anak-anakmu di We sana akan geloven dat uw bangkit kinderen Tuhan. daar zullen opstaan. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Tidak ada yang mustahil bagimu Niets ya is Bapa. onmogelijk voor u. Terima kasih Tuhan. Bapak, kami Dank u juga wel. berdoa untuk bangsa Israel. Heer, we bidden ook zo voor Kami sungguh Israël. mengasihi bangsa ini We Tuhan. houden van dit volk, Karena Heer. bangsa ini juga daripadanya juga Tuhan. En ook Kami dit boleh volk, diberkati ya Bapa. Dat wij daaruit ook van gezegend kunnen worden. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Kami percaya Jezus. urapanmu yang dahsyat Wij atas mereka geloven dat uw Tuhan. geweldige salving op hen is. Di dalam nama Yesus Tuhan dan Jezus' Juru naam, Selamat kami yang hidup. Redder, Kami mengucap syukur. onze redder en Heer die Halleluja. leeft, hebben wij gedankt. Halleluja. Sama-sama katakan. Amin. Laten we samen zeggen amen. Amen. Halleluja. Amen. Ya. Halleluja. Mari kita berdiri sama-sama. Laten we Ya. samen gaan staan. Kita katakan En sama-sama. laten we samen zeggen. Paskah. Pasen. Hari kemenangan. Dag van overwinning. Paskah. Pasen. Sukacita. Vreugde. Paskah. Pasen. Kami mengenal direction dari Tuhan. Dat we opnieuw direction Mari angkat tanganmu. kunnen ontvangen van God. Laat onze handen Terima opheffen. kasih Tuhan. Heer, we Untuk danken u Paskah pada tahun ini. voor Pasen dit Kami jaar. akan lihat bimbinganmu. Wij zullen uw Ja. begeleiding Kami zien. alami janji Wij firman-Mu. ervaren de belofte van uw woord. Kuasamu tidak terbatas. Uw kracht is onbegrensd. Terimalah berkat ini Ontvang dit zegen. dalam nama Bapa, Putra, dan Roh In Kudus. de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Dalam Geest. nama Tuhan Yesus In de naam van de Kristus. Heer Jezus Christus. Halleluja. Halleluja. Amin. Amen. Dan amin. En amen. Tuhan memberkati. De Heer zegent u. Selamat Paskah. En fijne Pasen.